Jasemetpet tongsokot pen neli dak neli hem ahongthu along neli pherangke amei abang chephan nangkoklo, si jasemetpet pherangke do-an aphan tame neli ahin pen kero parpikpiklo. Te athepi abangke neli jasemetpet pherangke kepha abangke kephan nangji kenangsot akali puvoiphit pusitame phan nangkoklo. Athepi abangke non jasemetpet atumi tumi dik pen non malom labangso kachether kachehap, kachington kachingthi, hem rit kachephri, kachetheng kachethok pen chenglok, kachington kachingthi lahai kadokave do-an alam pen labangso dikdak sai pen Karbi Anglong atok kono labangso abang cheprung dut chethang dut pen labangso aphuthak abangsi neli ahin pen lamklar abang neli kachepi kangtung. Neli ahin pen jasemetpet lamklar abang etowe neli social media Facebook neli lamklar abang chepi-etlo sitame pini lethot Karbi Anglong a BJP atum ahin pen, party ahin pen neliphan lamvoi nangkepi lapen kalili kalanglang nangkarbok lapen nangkipu nangkejong halaso aphuthak si neli lamthe isi abang neli ningje ingtungdun. Kechengsi neli kepu kangtung abangke neli jongjong neli hem neli rit neli don rap ang aphan nangkejong nangkipu personal alam along abang ladak party atum dak neliphan lam nangkevoiji atum abang kali. Salawar Bey pini neliphan lamvoi nangkepi nangji abang kali, Laichan Engleng kehai neliphan lamvoi nangkepi nangji abang kali, lapen neliphan Sarthe Kramsa kehai pen adak akarjap abangphu atum do-an neliphan lamvoi nangkepi nangji abangphu atum kali. Jasemetpet neli atumi tumi dik pen a party aphan Karbi Anglong BJP punon badu a party aphan neli lamthe ethe neli puponpe, neli jongponpe. Neli jongponpe, neli puponpe ta sita lasonthotsi neliphan ta labangso alam kelong abang pini party ahin pen neliphan lamvoi nangkepi nangkejong lake nahok pen chetonte lapen cherapre. Si jasemet pen neliphan kechengsi neliphan Salawar Bey kehai nangkipu, arling kesar apun pune koson chinta neliphan labangso akoi neliphan nangkipi abangke neli Karbi Anglong along ingtangkring a leadership neli kachekrong, mate ingtangkring asongja kachekrong pu neliphan akoi nangkipi. Pini arni anta neli henlo kaningje Karbi Anglong along poho kacharvak, man kachipi, songja kachehok, alomso chesong voivoilo pule songja chehokpo, alomso voi chesong voivoilo pune poho charvakpo. Lasi Karbi Anglong along keklem kedam kacherak non abangke chunchedetlang. Karbi Anglong along songja popo ot pule non amat ke Karbi Anglong along ke Ru Semsonsing Ingti aphan anatlang, Karbi avivek pen kachesong karjap apinpo pulo tangte itum kachehok un. Lasi non pu non pen ardom bomlo alangliphan. Sonthotsi Karbi Anglong along non amat ke songja kachehok kachepathe halaso abang ajutang abang nangnelang, klemdam sinang rat asopo ahin pen. Labangso longle phelang kerai nangjipo ahin pen klemdam sinangpo, hala sonthotsi neliphan ta songja pu nanghokri, neliphan ta manpeng nangpiri lapen neliphan ta poho karvak abang helo ning kedokde nai pu neli kehang kong abang pi apotlo pulo tangte Karbi angbong labangso songja kachepathe abang non amat ington nanglangpo. Si hala abang jasemet pen lake nahok pen kacherap ave lapen ke athe lake athon rure pin alamsi kaningjelo. Halalo, lapen anpar tame pini Salawar Bey akehai neliphan, neli dak jongjong alam ilitum komane pen kacharbok kachiningje along, Salawar Bey akehai neliphan, neli piso en-etlo ma en-elang ma, neli somar bang ko-anlo, neli ong neli don rap ahem neli horbong bong ko-ansi kapale dam ma, neli somar bang ko-anlo neliphan nangkarju nangji abang alangli bang jok takli lapen nangarju un-e neliphan. Lapen anpar tame neliphan alangli nangkipu third degree torture nangji pusi pu, third degree chenek nangji pusi alangliphan pu. Pini neliphan third degree nang torture nangji nang chenek nangji pu nangkaningje abang alangli law and order along alangli kacherap lo kopine do ma alangli. Council along pini kacherap long abang kopine do ma alangli. Pini party along pini alamso chondun hop hop pini kacheklangdun abangsi pini neliphan third degree nang torture puke mentu neta neli ke lake nangphere chunche lapen mentu neta laso abang nangliphan nangdengthekthe lapen nangpinrem long nangliphan. Lapen lapuson abangphu aphan ke pini kalili kalanglang dak lam me lam no kaningje kachipu halaso abangke alangliphan pangthek bom nangji lapen pangthek nangji. Kedamtang aning apor tame PGR VGR kachesong apinpo atum aphan China along Beijing along hala 1989 ningkan kachesong apinpo atum aphan ruler pen pakoi lap. Halaso asonthotsi pini PGR VGR kachesong aphan pakoi-et nangji pu kaningje abang alangli helo kaningje abang. Halason abangphu aphan ke mentu neta kroi thekthe lapen deng thekthe. Lapen ASDC arni CM akehai Tuliram Ronghang arnivang ningjever. ASDC ahut ason 1986 a movement ason haladak kachetheng kachechok, haladak kachepinrem kachithi, kachepathi ahem adit kachiphri, halaso jutang abangke ington nangpo pu halason ateng ke chokche pusi pu. Tangte pini Salawar Bey akehai alangli helo ASDC kachari bom ahut, ASDC ahut kachetheng kachechok kachepinrem kachelangselet kachejong kachington kachingthi, ehem kachiphri, erit kachiphri, aning kedoknei, aning kehangnei lapen abidi langno ke-ongnei abangphu pulo tangte Salawar Bey lo. Tangte pini Salawar Bey aphan pini akehai Tuliram Ronghang BJP chepondet ke labangso gundagiri aphan ma. Labangso Salawar Bey akehai aphan pini BJP along pini CM akehai chepondet, kachetheng kachechok, kachether kachehap, pini komat aphan third degree torture nangji, mane aphan pakoi lap nangji, mane aphan ahem phri lap nangji pu kaningje, halaso abidi aphansi pini alangli keklem ma. Si halason abang mane pangthek nangji. Lasi jasemet pet neli ahin pen lamvoi kipiji pu abang neli jasemet pet kachesik rat det aphan labangke chipu nang. Neliphan abang pulo akehai Tuliram Ronghang aphan Ningkan isi sose ingtonjet pusi pu. Ningkan isi sose ingtonlet kipu kangton kangthip apot kechengsi hala abang diya chohangdet tha pusi pu. Pini atumi ta pulo, tove ta pulo, neli hem, neli pin ta pulo. Politically ideology kachetonte pen ko-an ma kachington kachingthi kachejong kachipu chipunang. Kopi angdeng ma kachesorsa di chipunang. Lapen neli ahin pen jongsi pini arni an ningkan hini kethom sose laso aphrang ha song ingkoi ra phli kachesong ahut pen pini arni an komane abangphu aphan lapen non jasemet pet akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai aphan neli ahin pen personally komane aphan kejong kaningje dokok, personally CEM aphan ahem arit asomar aphan, ahem asor aphan jongsi neli ahin pen konane kechokche kaningje kele dokok pulo tangte neli methang masi ahem hongthu ahem tikup along damsi neli methangsi akeng chordom damsi neli diya chohangji lapen rat det aphan neli diya chohangji. Sitame nelitum jasemet pet ke labangso kachesorsa kachejong kachipu abangke kedamtang jasemet pet abangke neliphan rikang langno nang pulo. Neliphan mephi nangkailo Karbi Anglong 9 constituency, 11 constituency neliphan Karbi Anglong kangpi neliphan me nangkailo. Neliphan rikang langno nang pulo, neliphan anihu kachiri nang pulo. Neliphan arnam arni kedin nang pulo, neliphan anihu kachiri ingcham kalili kalang neliphan arboklo. Hala tu chechak phronglo kente. Chethakthe chipupe, ning ta che-o-e. Pini akehai Dorsing Ronghang pen nelitum tovar chetonglok ta chingki phun. Akehai Laichan Engleng pen le itum tovar nani chetonglok ta itum me-et mesen chingki phun. Akehai Sarthe Kramsa pen le nani tovar chetonglok ta ilitum chingki phun. Pini neliphan jasemet pet ke alangliphan akehai CEM Tuliram Ronghang aphan pini neli komane aphan personally neli punamde jasemet pet ke politically kacharbok neliphan nangpupiklo, nangjongpiklo, nangpinrempiklo. Mephi kachekai pen kachington kachingthi pen dopik tame hala abangke politically lapen ideology kachetonte pensi charboklo chipulo, hala ke chipu thai ave lapen ning che-o-e thai ta ave hala dak. Hala asonthotsi pini arni an chipupe chejongje. Sitame pini abangke ehem erit kachiphi. Pini abangke esomar isumar aphan kachepavir ahirjuno si kachipi. Ehem erit aphan edon ra aphan kachetherji halabangso angdengsi pini lamthe kachevoi pulote haladak abangke lake personal alam nanglertang rok aphi ke ehem erit alam jongsi nanglerok me haladak lamthe voive lapen lamthe chepaklangkle lapen Karbi Anglong arat angkangpi aphan chethanthe pen kopi alamlo chethan lang ke. Lasi laso angbong ta kechokche dokok pen diya chohang isi tame nelitum jasemet pet abangke anparta neliphan nangputhu abangke PGR VGR kachesong ke lake isi arisim si kepinchong. Pini Litsong Rongphar koso asong along keklemlo pu. Pini neli hem tikup alongsi pini PGR VGR alam ke kedo. Halaso angdengpi along, halaso alam ke along, halabangso longle phelang along, pini jongsi neli arjapje chesongse pulo tangte, neli somar, neli sumar aphan chematha nangkok mo arnisi. Labangso keche ke BSO pen pini areng ahu kesoji longle phelang kithi non an judun-e pleng un-e Karbi Anglong angkangpi along non laso tomon judun-e pleng un-e lang. Avi aphi kebun nang aphong aphong. Nelitum si dak jopar ni kachechak, jopar ni nelitum si katheklong, jopar ni nelitum si kachetong lahai keche atum pen. Pusi sangno, lapen risim kali nelitum ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pini ingsamri dojoi klemkledet lapen pipolo klemkledet pusi arju nangkok. Lapen pini labangso kachesong ke klemkledet ke pini authority aphan le jongsi nelitum arjuje pinpurpe lapen jongje pini komat aphansi kejonglang. Pini akehai Tuliram Ronghang aphan jongsi arjuje, akehai Tuliram Ronghang klemkledet pu jongsi alangliphan jongsi koike pini pini komane West Karbi Anglong BJP president aphan ma nelitum karju nangpo ke. East Karbi Anglong BJP president aphan ma nelitum karju nangpo ke. Lasi halaso along abang jasemet pet abangke nelitum ahin pen ke kipu nangji adim si kipu lapen akehai Tuliram Ronghang ta jongsi lapen Team Karbi Anglong kachari atum ta pini jongsi criticism lapen keklem kedam kapachunche lapen keklem kedam thekthe lapen karat det akemang rat aso vek inut CEM pusitame labangso CEM ke akejoi pen kelong kali, rat aphan klempi nangji pu amen pensi labang klempipo lapen akedamtang atum chokchedet pusi non klempo pu ajoine pensi pini CEM anghoi along pini kangni lapen kangni long. Hala ke akejoi kali, halaso aphan man ke rat alamthe, rat pen kachiki, rat pen akemang kapachunpi helo, hala helo arpulo. Tangte pini rat akemang pini paplengpledet pulote pini CEM aphan jongsi pupe jongje pini pini komat aphan lo jongpo ke. Halabangso kejong pusi pini komane Sipson Hanse aphan pini therpo, komane a Samson Teron aphan pini therpo, pini neliphan nangtherlo, pena pena dila pusi therbom puma. Lasi halaso abangke nelitum chejong nangkok lapen chipu nangkok. Lapen anparta me akehai Laichan Engleng pulo. Akehai Laichan Engleng kipu abangke pini ningkan kep krepho aphrang kedotang akeche atum halaso ahut ke Karbi Anglong a CEM ke Tuliram Ronghang nangman melang pusi pu. Pini ningkan ingkoi ra pho noi, ningkan thomkep noi, ningkan kep noi, ningkan krepho noi aphrang nangkedo nangkethirtang akeche atum, alangtum aphan ke Karbi Anglong aphrang kedam atum chokchelo pusi non ke apo jongsi chokchete asomar si paplengpo ke. Asomar jongsi chokchelang pen laso asomar asu, hala asu atumsi paplengpo ke. Sonthotsi kedamtang atum chokchedetlo pen halabangso kechokche kapaplengji, kechokche kapakengji lapen kechokche halaso kachingsai ponji ke non kikhibom aphan itum jongji atum aphan kejongpo ke. Lasi halahai ke Kramsa pulo tangte labang ke nelitum dak longle phelang PGR VGR along ta chesong rapetlo, KYA along alangli inut secretary mane kongchunbang. Lasi alangliphan ma jasemet la Facebook along isi a-post CM a-against ketok apotsi alangliphan ahem sandam thorsi ketheng kechok kether kehap pensi alangliphan abang statement abang pachipi bor-idetlo. Lasi halaso along abang jasemet pet non alang non Diphu thana along FIR tame pi-etlo. Ladak abang ke FIR along ka-mention ateng pulo tangte Mohon Tisso lo, labangso gunda do-an angbong pen CM akehai kachipi pon agunda pulo tangte Mohon Tisso alo Bijoy Teron lapen Chesong Rongpi alanglitumsi labangso ketheng kechok ka-kidnap dam pensi ketheng kechok kether kehap pensi alangliphan statement abang pachipi bor-ilo, CM aphan kaparo bor-i hala pusonsi klem. Lasi lapuson abang ke lake ingtonvek nangji, kali pulote Karbi Anglong anso sesi asoluk sodak abang lake dothubomji lang, lapen anparta me Karbi arat ke lake nangdeng thekthe lapen aphurkimo dokokji. Lapen anparta me lapu hai agunda atum aphan abang CM akehai abang ta chekhang nangji, chipu nangji, lapen chepakeng nangji. Kali pulo tangte kevangji lang arni abang ke CM Tuliram Ronghang si kadokave adai abang ke alangsi cheparpu nai. Lapuson thotsi Salawar Bey aphan ta lam kaningje lapen kejong lapen ajak kapinpur lapen jongjong aphan kejong kaningje pen chenglok, lam pen chenglok kadokave halaso abang ke Salawar Bey aphan ta chepakeng chekhang nai. Kali pulote mo arnisi ke lapuson agunda, lapuson abangphu atum along Salawar Bey akehai atum ason lapen kaprek pe alanglitum ajoine pensi CM ke mo arnisi sung nangji, kapen pho nangji, lapen alangli tame isi aphurkimo kadokave do-an pen rat pen kangsai lapen kejongpon lapen kedengpon thekthe ke alanglitum abangsi labangso abang ke CM akehai abangsi cheparpu pon nangkokji kali pulo tangte.